갑시다. One tipico salato, one tipica especial. Ocho gramos. 야. Okay, americano. One normal. Thank you. Okay. Y café. Gracias. Gracias. 왁스가 흘렸고요. 엄청나게 좋아요.
A tutaj na majorce też mamy już różne naczynia. Two tickets, please. Two tickets. The most of the tourists on Mallorca are Germans, and I guess 60%.
재밌으셨나요? 네. 데이지 씨는 바다를 좋아하는 것으로 안 좋아하는 줄 알았는데 너무 아주 재밌더라고요. 너무 좋아하시던데요? 그리고 바닷물을 너무 많이 먹었어요. 지금 너무 짰어요. 근데 배가 너무 부르고요. 가서 물 좀 마십시다 우리. 한국 바다보다 한 2배는 더 짭조름하다. 그렇다. 근데 훨씬 예뻤다. 추천. 그렇다면 안녕. Basilea, we need the boarding